Okuburia nigo kwabwatukirwe gochiase abarai bakira enkencho kwenekia buna engoikirania bare buya emeremo eria bachikirwe bakorere abantu nonya nigo ebasegeture koba maiso ase emeremo yabo erio gwetanga korwaso kwemurungania okonene korwase omwana inchi kobwatekana noburai bwabo obobe abagambi baitu nkaibare tiganse emeringa no barega nekera abagambi baguchaga iga njitinyegene tibuna noro mugambi omoikiranu onya abantu babo bakona kuyegia ni beyagiri mbako busabo baliete abantu bamindo tigambakani apoinzi yakabere neri buna twaro bwe no bwamate n'abantu bali bamino nonye kwarangeli ukore moyo nende kwa iruri bagali yokuruka umugambi konya abantu bamenye buya batare buya barare buya nabarobe ibuna mbakora tegendoki barasense engana eyo yabarai koboriwa bakorere abana inchi emeremo emiya nigo yairwe okoboko n'omuinjinia James Kemoni oyoboigo ore oyomo bw'abana siasa kurase kaunti ya Nyamira abwasenere amentire na koboria abarai bachorire ritangani koba amo buna enjira eyemo yowikirania amagenderero ase omwana inchi serikali ya Nyamira ni yito ni tutwanye chorete abarai baito bali bali baigoro na avance ni tutwa bachorete tigato bae omotoereru bakore gas lakini na baro babe kobo obomo Omoske Kemoni omochire boigo oboteneneri bwe serikali ye kaunti ya Nyamira kubwatikana no konyorwa gwakana engeria yabakori emeremo abwo bagokora emeremo ase ebunge ye kaunti ya Nyamira serikali yetu ya Nyamira igoro mwero cy'abantu baita bangi basokira ali bagode munsi tubate bambana kwegwe ikego kyabo osomo sharabo nori ko monto omade yakorere gasi otari ko muhakana ikire kitu tutu yokora Nyamira tiga tuanchane kyagara abantu ali bakora ali bagwata abana bagwategesaku bakorenda igo tiga to tatue ine serikali ya Nyamira to ensure our staff and always paid promptly to ensure that we have good services. Chingaki echecho obasegetire abana inchi na barabo korotota boikiranu amagenderero yechipara ayo agenderete boikiraniwa ne serikali ye kaunti ya Nyamira ase chiwadi ao buna enjira eyemo yokwenekia chipara icho inkomenya chire asingaki entambe ebikara itambia jete Nyamira bigorune taxi yeito biachire nyama yamate ese wodi ya nyamaiya ngokora viregas abantu babinto ebikara kitabiri bigoja chuwodi cheito para bikoros mweni shwe ne para tuaro seligu no muchanga ole standard mokore binto bire boronge ni nuboria maswali ine right yenu nabake ende nabanyamira Kingo reportere Gatembe kurase kinyoro ikiga kya Mongorisi ekyo kegotoka emeye wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nje Fatigadi Gisemba